Dufate Bibiliya zacu mu cete Pawulo yandikiye Abikorosayi, turasoma mu gice cya 4 umurongo wa 17. Haravuga ngo: "Kandi muzobarire Arukipo muti: urabe igikorwa wahawe mu Mwami wacu, ukirangize neza." Iyi ni Bibiliya nshasha. Mu ya kera harongeye ko igikorwa c'ubusuku muri Bibiliya ya kera. "Kandi muzobarire Arukipo muti: urabe igikorwa c'ubusuku wahawe mu Mwami wacu, ukirangize neza." Ariko nasomye n'iyindi verisiyo y'Igifaransa yanezereye cyane. Hariho utuntu tubiri twanezereye twiyongera ko ngaha utabona neza. Ni verisiyo ya Parole Vivante, ivuga ngo: "Un mot à Archippe: veille sur le ministère que tu as reçu de la part du Seigneur, accomplis-le avec fidélité et de tout ton cœur." Utu nitwo nashaka: "Avec fidélité et de tout ton cœur." Amen, haleluya. Nabaramukije mu izina rya Yesu. Mugubwe neza mu Mwami, mugubwe neza mu Mwami. Muri iyi minota tugiye gusangira iri jambo ry'Imana, Imana iragahezagirwa. Nagomba ngo dusangire ijambo rivuga ngo kwiyegurira Imana canke kwihebera Imana. Ayo yose majambo abiri aravugwa: kwihebera Imana canke kwiyegurira Imana. Kwihebera Imana rero, nimuhave mwibaza ngo ngomba ndabatware mu kibikira, canke ngo ngomba ndabasabe muje mu gipatiri canke mu gifurera, kuko bariya abantu nibo bavuga ngo bihebeye Imana. Niyo bagiye bababwira ngo wa muhungu wanje yagiye kwihebera Imana, wa mukobwa wanje yagiye kwihebera Imana. Kandi hariho abantu niyo tubabonye mu mwambaro bambara ubaranga, tuvuga ngo ujya muntu n'uwihebeye Imana. Ariko kwihebera Imana ngomba kuvuga si iby'umwambaro, si ibyo baturabira ku mwambaro ngo bace bavuga ngo yarihebeye Imana kubera babonye ikanzu wambaye, kubera babonye umwitwikiro, kubera babonye col pastorale. No, ngomba kuvuga ngo kwiyegurira Imana, kandi ndazi kuza kubitahura. Hari umugabo yitwa, icyo gihe yari umwana, yari akiri muto, mu 2008, yitwa Mikayere Phelps. Uwo mugabo yitwa Mikayere Phelps mu 2008 yaraparticipiye mu ma Jeux Olympiques, inkino mpuzamakungu zabereye mu Bushinwa. Hanyuma agiyeyo, yari umwozi. Koga murabibona, koga apana koga muri douche. Ninavuga koga ntimuhave mwumva muri douche. Yaroga muri piscine, yari umwozi. Uyu mugabo rero, ujya mwaka wa 2008, amaze kugenda muri izo nkino, bamuhaye imidari 8 y'izahabu akatabonetse. Aca aramamara, aravugwa, aramenyekana, kandi na n'uyu munsi aranditse mu bitabo. Kandi rero uyu mugabo Phelps ku myaka 9 yari yaragize n'ingwara, yari yaragize trouble mu mubiri, aragira ingwara ntazi mu Kirundi, ingwara yari gutuma yihebura, canke n'abavyeyi bari bihebuye yuko ashobora kuba ataco azovamwo. Ariko uyu Phelps yari afise inzozi zivuga ngo: "Jewe negerezwa kuba umwozi mpuzamakungu, umuntu yoga abizi gusumba abandi bose mw'isi, ntegerezwa kuba uwa mbere mw'isi." Hanyuma afise iyo nzozi muri we, aca agira imigabo yo kwihebera koga, aravyihebera, arabibamwo, ku buryo uwo mugabo yoga amasaha 5 iminsi 6 ku minsi 7. Muravyumva, amasaha 5 ku munsi mu minsi 6. Umunsi umwe ni watoga wonyene wari uw'ikonji, nibaza ko yari dimanche, niwo munsi atoga wonyene wari uw'ikonji, uwo munsi gusa ku minsi 7. Aravyihebera nyene, aravyihebera. Amaze kubyihebera arabibamwo. Muzi n'amakuru ko na ya ngwara yahavuye ikira, kubera yari afise inzozi zivuga ngo iyi ngwara nta bubasha mfise ko ntashitse ku nzozi zanje zivuga ngo negerezwa koga nkaba uwa mbere mu isi yose. Uyu mugabo yarakoze amateka rero, aragenda aroga, baramuha imidari, barasubira baramuha imidari, baranezerwa, bari mu ma Jeux Olympiques baranezerwa ku buryo bamuha imidari myinshi. Urumva yaranditse amateka. Kubera iki? Yari afise inzozi, hanyuma yihebera iyo nzozi. Wantahuye aya makuru y'uyu Phelps? Wayatahuye? None nawe indoto ufise ni izihe? Canke igikorwa wahawe ni ikihe? Twasomye aya makuru ya ni Pawulo yariko arandikira ab'Ikorosayi, kandi yari no mu munyororo, kuko n'akajambo ka nyuma kavuga ngo mwibuke iminyororo yanje, ku murongo wa 18, bisigura ngo yari mu munyororo arabandikira, abandikira amakuru y'abatukiko, uko batukiko ababwira amakuru. Aya majambo ndayasomye nanezerewe cyane. Pawulo aba bagabo yavuze bari abo yabwiye ubutumwa bwiza, kandi barabwakira, hanyuma barabibamwo. Hanyuma ariko arabandikira yumva akwiye kubwira iryo ishengero ry'Ikorosayi, ababwira amakuru y'aba bagabo bandi hari mu ntasho, mu ndamutso. Arababwira ngo Tukiko mwene data dukunda, umukozi w'umwizigirwa dukorana mu mwami wacu, azobiganira ibyanje byose. Urumva niwe aravuga ko ari we abatumyeko. Umurongo w'9, ndamutumye na Onezime mwene data w'umwizigirwa, uwo dukunda yavuye iwanyu, azobiganira ibyino byose. Arasubira ngo Aristariko uwo dusangiye iminyororo arabatasha, na Mariko mwene se wabo wa Barunaba arabatasha, umwe mwabwirizwa ibyiwe. Niyaramuka aje iwanyu muzomwakire. Arongera aravuga ngo na Yesu ariwe Yusito arabatasha. Aravuga n'abandi, na Luka muganga ku murongo wa 14 akundwa, Benadema barabatasha. Arongera aravuga ngo muntahirize n'ab'Irawudikiya na Numfa n'ishengero ryo mu nzu yiwe. Abo bose, aya majambo yanryoheye gute? Ukuntu umukozi w'Imana Pawulo umwe wese yari afise uko amuzi, yari afise uko amuzi. Nk'uku nokwandikira nk'umurongozi wacu représentant légal, nkamubwira nti ndiko ndamutasha mu gwete, iyo ari yashinze ishengero turungikira ugwete iryo shengero, nkamubwira nti na Mireye umurongozi w'igisata c'amasengesho arabatasha. Amasengesho barayabandanya neza, kandi Imana ibandanya kuvugana na. Nashaka kuvuga gusa ukuntu aba bagabo yabavuze ko n'ukuntu abazi w'umwizigirwa dukunda, ariko agwanana intambara nanje na ntuzenya n'ishengero ryiwe ryo mu nzu. Arafise ishengero ryo mu nzu, ndabizi neza, mumuntahirize. Yarazi amakuru y'abo bantu kandi amakuru meza. Acashikira rero kuri uyu mugabo Arukipo, aravuga ngo kandi muzobarire Arukipo muti urabe igikorwa wahawe, igikorwa cy'ubusuku wahawe n'umwami wacu, wahawe mu mwami Yesu, ukirangize neza, ugisozere neza, mu yandi majambo ugikore neza. Haleluya, haleluya. Nasomye handi mu gifaransa havuga ngo ugikore avec fidélité et de tout ton cœur, ugikorane ubwizigigwa kandi ugikorane umutima wawe wose. Ikintu ukorana umutima wawe wose nico wiyeguriye. Urumva uba wagifashe ukavuga ngo ndacihebeye n'umutima wanje wose, ndacihebeye. Nibi Pawulo rero yariko arabwira Arukipo, ico gikorwa wahawe ndagusavye ugikore n'umutima wawe wose kandi mu bwizigigwa, kugira ngo uzogisozere neza, uzokirangize neza. Neza. Mbega nshuti uri kuranyumviriza, igikorwa wahawe ni ikihe? Mbega uri kuragikora mu bwizigirwa n'umutima wawe wose? Mbega igikorwa wahawe woba wumva ari igikorwa wihebeye? Mwari muzi yuko kwihebera igikorwa canke kwiyegurira igikorwa atari no guheba ibindi vyose? Uyu mugabo Phillips nababwiye, yari yaragize, baramubajije ikinyamakuru, abanyamakuru bo muri NBC baraje baramubaza amakuru ati: "Tubwire ibanga wakoresheje kugira ngo ushobore kubata record gushika kuri urwo rwego, ushobore koga umwanya muto kuruta abandi bose bigeze kubaho, wabigenjeje gute?" Aca arababwira ngo: "Jewe nari mfise principe ivuga ngo ndarya." Kurya murazi ko bijana, ndarya, kurya murazi ko bijana no kunywa. Sinirirwa ndavuga kunywa, sinirirwa ndavuga koga muri douche, kwisiga, ubwo n'ubuntu butoya. Yavuga ngo: "Jewe principe yanjye ivuga ngo ndarya, ndaryama, ndoga." Urumva yari yarabishyize imbere yiwe, akavuga ngo: "Ndafungura, mfungure neza, hanyuma ndyame nduhuke neza, ariko kandi ndoga." Arashyira imbere yiwe uko ategerezwa gukora ivyo bikorwa. Mbega wewe secret yawe ni iyihe kugira ngo igikorwa kigende neza? Iyo wiyeguriye igikorwa birimwo inyungu ikomeye cyane. Kwiyegurira igikorwa biragushyira hejuru, biratuma umenyekana, biba byabanje kuzana amavuta. Kwiyegurira Imana, reka mvuge kwiyegurira Imana, kwiyegurira natation, sawa, byaramushize hejuru. Kandi n'uwundi yokwiyegurira ndazi n'ikindi gikorwa akaciyegurira, ndazi ko cyogenda neza. Igikomeye ni uko ayo maprincipe wihaye ubikora neza. Ariko ndiko ndavuga kwiyegurira Imana. Wiyeguriye Imana, ikintu cya mbere biraguhesha amavuta, biraguhesha amavuta. Ayo mavuta agaca atuma ushigwa hejuru. Burya amavuta atuma dushigwa hejuru, amavuta atuma tumenyekana, amavuta aduhesha icubahiro. Burya kwishyira hejuru biragahera. Ugomba gushigwa hejuru, ukaba ugomba no kumenyekana, wewe rondera ikintu wiyegurira, uvuge ngo: "Iki kintu ndaciyegurira, iki gikorwa ndaciyegurira." Niwaciyegurira, ndabizi neza Imana izogusanga muri ico, iguha amavuta yavyo, hanyuma bimenyekane, abantu bakumenye, wandikishe amateka. Haleluya! Wandikishe amateka, birashoboka, birashoboka. Yagenda kubwire ngo kwihebera igikorwa c'Imana no kuriha ikiguzi bingana. Ni nkuko wovuga ngo égale kuriha ikiguzi. Nubona ko yavuga ngo: "Ndarya, ndaryama, ndoga." Ntimuhave mwibaza ngo ntiharimwo kuriha ikiguzi. Harimwo kuriha ikiguzi, yararisha ikiguzi. Burya yaritanga akagenda koga nyene, akoga nyene. Mugabo koga biraruhisha, koga biraruhisha. Burya naho abantu baba babona umengo nyene ariko araca ku mazi, ariko biraruhisha. Ariko akabikora amasaha 5. Muribaza koga hari umuntu yaciye muri piscine ari hano? Uribaza muri piscine amasaha 5 uvayo umeze gute? Uvayo umeze uku, donc washonje, kuko ni ikintu cya mbere gisonzesha. Kandi burya piscine iraruhisha. Yavayo urumva yaremera akariha ikiguzi. Nagira ndakubwire mwene data uri hano, ni tutemeye kuriha ikiguzi mu gikorwa c'Imana, naho tuzoshika. Igikorwa wahamagariwe cy'ubusuku, igikorwa wahawe mu Mwami wacu, aussi longtemps ntemeye kuriha ikiguzi, aussi longtemps utemeye kuriha ikiguzi, naho tuzoshika. Birasaba kuriha ikiguzi. Kwiyegurira igikorwa, urariha ikiguzi. Ibi bikorwa twahamagariwe vy'Imana bisaba ko turiha ikiguzi kuvyiyegurira. Nukuri hariho uwo kwibaza ngo umuntu. Afashe akavuga ngo: "Jewe iki gikorwa Imana yampaye, ibikorwa byo mu mubiri ndabihevye, numva ngomba kuciyegurira." Hariyo umuntu yokwibaza ngo arorohewe umuntu akora ibikorwa by'Imana gusa. Ni ukuri atorohewe umuntu, arorohewe. Kuvyiyegurira urakora, kuvyiyegurira uritanga, kuvyiyegurira uraruha. Kwiyegurira igikorwa hariho ikiguzi bisaba. Mwari muzi igikorwa uciyeguriye kutegerezwa kurondeza ibijyanye n'ico gikorwa? Mu yandi majambo, ugira ama recherches. Nimwave mwibaza ngo ubu Philips ngo yaroga, yaragira n'ama recherches. Mbega kugira ngo woge neza ubu wa mbere, ubigenza gute? Ubigenza gute? Bisaba iki? Natation isaba iki? Niki ntokora muri natation kugira ngo ntibihave binanira? Niki nokora muri natation? Nofungura gute kugira mbe umwozi mwiza? No nonywa iki kugira mbe umwozi mwiza? Mbega ngeze mu mazi nokwifata gute kugira ngo amazi ntantware, kugira ngo bigende neza ndi mu mazi? Mbega koga kugira nyaruke noca munsi canke noca hejuru? Mbega koga kugira nyaruke nokoga nkubita amaboko canke nokoga ngira uku? Kuko byose birashoboka. Yaragira ama recherches y'ibijyanye n'iki gikorwa yiyeguriye. Rero bisigura ngo igikorwa cyose uziyegurira birasaba kurondeza, birasaba ko wiga, birasaba ko kubandanya wiga mpaka. Burya tuzoreka kwiga dushitseyo hariya mu ijuru, canke dushitse hariya muri ryavu tukirindiriye ko Yesu aza kutuvana akatwambika imibiri misha. Dutegerezwa kwiga. Bisigura ngo kwihebera Imana ni ukuriha ikiguzi, kwihebera igikorwa wahamagariwe ni ukuriha ikiguzi. Arukipo, Pawulo aramutuma akati: "Nyabuna, nyabuna, urabe neza cya gikorwa wahabwa." Sinzi, ashobora kuba Pawulo yari yumvise amakuru yuko Arukipo yanebwe. Burya ibishobora gutuma udahagarara mu gikorwa biruzuye, utabandanya igikorwa wahawe biruzuye. Ushobora gutegwa n'ubunebwe, ukumva nyene wanebwe, ukumva ubunebwe buradutse. Uwu munsi cyaha ibintu byo kuvyuka rero, uwu munsi ndabihevye, ugaca usanga utewe n'ubunebwe. Ikindi gihe abandi bashobora kubivamwo batewe n'ishavu kubw'ibibazo bagenda bahurira muri icyo gikorwa, ishavu rikaduga: "He, ibi bintu je ndabihevye, ndabivuyemwo." Nta bantu murumva: "Ndabihevye ibi bintu vyo." Ugasanga ishavu rirateye umuntu, arabihevye. Cyangwa ugasanga biramuruhishije, ararushe, akumva ko arushe, aruhishijwe n'ibyo bikorwa, akumva ko arushe, akabivamwo. Ahandi naho ugasanga atewe imyami, agiriye amageragezwa muri icyo gikorwa. Ayo mageragezwa agatuma yihebura, akavuga ngo: "Jewe ibi bintu ndabihevye, ndabivuyemo." Pawulo rero ashobora kuba yari yumvise amakuru ya Arukipo, kuko nta kuntu abantu bose yobavuga ati: "Rero murantahiriza na Nufu n'abo mu nzu yiwe," agaca asimbira kuri Arukipo ati: "Arukipo nawe mumumbwirira ijambo rimwe gusa rivuga ngo urabe neza." Hari naho yoba Arukipo ari wewe uri hano, unyumvirize neza: urabe neza igikorwa wahawe mu Mwami wacu, ukirabe neza, ugikore mu bwizigigwa kandi ugikorane umutima wawe wose. Arukipo, itaba. Arukipo, abatitavye baranse kwakira message Imana yabatumye ko. Arukipo, urabe neza igikorwa wahawe mu Mwami wacu, ugikore mu bwizigigwa. Kugikora ni kimwe, ariko ugikore mu bwizigigwa kandi ugikora n'umuti, ukiyegurire kugira ngo uzogisozere neza. Erega abasha tutiyeguriye igikorwa twahawe, tuzosanga Yesu agarutse canke tuvuye mu mubiri tutarangije igikorwa twahamagariwe. Raba neza rero ugikore. Haleluya, haleluya. Pawulo arahanura Timoteyo, aramuhanura muri kino gitabo cete cya kabiri yamwandikiye, muri kino gice cya kane. Nawe nyene uyu Pawulo amwandikira Timoteyo. Yarazi igikorwa Imana yamuhaye, kandi izi mpanuro yazimuha nk'uhejeje guhabwa igikorwa. Yaranakizi igikorwa, niwe yaramwinjije muri ivyo bikorwa. Aramubwira muri kino gice cya 4 ku murongo, akajambo ka mbere yamubwiye ngo: "Ndakwihanikiririza imbere y'Imana na Kristo Yesu azocira urubanza abazoba bariho n'abazoba barapfuye." Umurongo wa 2 rero, urumva ko ari ukumwihanikiririza. Ibi bikurikira nivyo yariko aramwihanikiririza. Aramubwira ngo: "Uvuge ijambo ry'Imana mu bikorwa ugiyemo, mu bikorwa uhamagariwe. Usabwe kuvuga ijambo ry'Imana, uhora ugavye mu gihe gikwiye no mu kidakwiye, uhane, wihanize, uhanure mu kwihangana kose no mu kwigisha, kuko igihe kiza." Aca aramubwira aya majambo, yarabona ibihe ukuntu bimeze. Aravuga ngo igihe kiza, ngo abantu ntibazoba bashaka kumva amajambo y'ukuri, ngo ahubwo bazokwiziba amatwi, ahubwo bace birundaniriza abigisha bashobora kubigisha ibihuye no kwifuza kwabo, birundaniriza abaririmbyi bashobora kuririmba ibihuye no kwifuza kwabo. Ugasanga abakirisu muri Rocher banse kuja muri louange ya mercredi, mugabo wa wundi yitwa nde? N'izina ryiwe ntaryonze. Louange ya mercredi ntibaje, mugabo kubera aririmba twa baby, aririmba twande, ivyo ugasanga ibihe vya ugasanga bakeneye gutumira bene abo baririmbyi baririmba vya baby gusa, bataririmba ko Yesu agira ati. Aramwihanikiriza, aramubwira ati: "Wewe icyo uhamagariwe ubu, uvuge ijambo ry'Imana mu gihe gikwiye no mu kidakwiye." Mu yandi majambo, harimwo intambara, harimwo kuriha ikiguzi. Vyiyegurire kuvuga ijambo ry'Imana, vyiyegurire, vyihebere, urivuge mu gihe gikwiye, ariko wongere urivuge no mu gihe kidakwiye. Murumva ko haba harimwo ama risques kuvuga ijambo ry'Imana mu gihe kidakwiye. Mu gihe kidakwiye ku bantu canke mu gihe kidakwiye kuri we. Erega no kuri we hariho igihe kidakwiye, yumva umengo nyene si sawa, yumva umengo nyene yararushe, yumva umengo nyene abimazemwo iminsi biramurambiye, ararushe, canke batanguye kumuvuga, batanguye kumutuka, akumva ko ari igihe kidakwiye. Ariko aramubwira ngo no mugire ico gihe nyene kidakwiye, vuga ijambo ry'Imana, ntucereze, vuga, vuga. Ariko no mu gihe kidakwiye ku bantu badashaka kumva, bishakira kwiyumvira ibibanezereza vy'iwabo, naho nyene vuga, vuga. Haleluya! Vuga, vuga ubutumwa bwiza. Umurongo wa 5 uvuga ngo: "Ariko weho." Urumva, ariko weho hariho abandi, ariko weho, urumva ko hariho abandi mugabo, ariko weho, mu yandi majambo weho uri kuranyumviriza, ubwo ntawe ubizi impamvu waje kuri uno munsi, ariko weho uri kuranyumviriza, ariko weho, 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 uyu yari Timoteyo, ariko weho Timoteyo, ariko weho Mariya, weho Shantare, wewe Yohani, wewe Petero, wewe Keve, wewe tatata, wewe wewe na wewe na wewe, ariko weho wirinde muri vyose, wihanganire imibabaro. Kwiyegurira Imana harimwo imibabaro. Wihanganire imibabaro, ukore igikorwa c'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, ushitse igikorwa cy'ibango ryawe. Mu yandi majambo, bimwe byabwirwa Arukipo, wuzuze igikorwa cy'ibango ryawe. Weho uri kuranyumva, ndagusa uvuge iryo jambo ry'Imana, wongere ko kwihanganira imibabaro kugira ngo bikunde ushitse igikorwa wahamagariwe. Nanya ndakubwire ngo muri iyo ndoto yawe, muri icyo gikorwa wahamagariwe, harimwo imibabaro. Nibisanzwe. Hariho igihe dushiduka, hariho igihe tubabara, hari igihe dutawakuba, duta amaboko, mugabo mu gikorwa twahamagariwe dutegerezwa gutahura ko harimwo imibabaro. Imibabaro itandukanye. Icyo nzi, imibabaro, hariho imibabaro inzako kubera Imana ireka bikanza ivyo nyene iranzi, nawe Imana ikareka ibindi by'ubundi bwoko akaba ari byo bikuzako. Ariko muri byose, weho uri kuranyumva, kugira bikunde ushitse igikorwa cy'ibango ryawe, kenyera wihanganira imibabaro, kenyera zigume wihanganira ibikurusha, kenyera zigume wihanganira abakuvuma, kenyera zigume wihanganira inzara, kenyera zigume wihanganira abatagukunda, kenyera zigume wihanganire byose kugira ngo bikunde ukore neza icyo gikorwa wahamagariwe. Haleluya! Kenyera zigume. Yesu ashimwe. Navuze ngo kwihebera Imana bigwiza amavuta, kwihebera Imana bizogushira hejuru. Kwihebera Imana navuze kandi ko ari ikiguzi utanga. Kwihebera Imana ni intambuko ya kabiri. Hariho intambuko ya mbere yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Burya ni intambuko ya mbere. Ariko nagira ndakubwire ngo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nivyo, Yesu akubera umukiza wawe nyene. Ariko kugira abe umwami neza vya vrai, uca wongera ko iyi ntambuko igira kabiri yo kwihebera Imana. Wombwira ngo none uwakiriye Yesu ntazoja mu ijuru? Aragenda. Hariho abakira Yesu no ku mfiro, hanyuma bakirangiriza neza bakaja mu ijuru. Ariko niwakira Yesu wewe ukiri muzima, uri hano ugendagenda, hanyuma bigaherera mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ntutere iyi ntambuko ivuga ngo ndakwiye kwinjiramwo sawasawa, nkihebera Imana, nkihebera Imana, nkayiha ubugingo bwanje. Kuyihebera, sinzi kuvyumva, nkayiyegurira. Mu yandi majambo, simbe nkinezerezwa n'ikindi kintu na kimwe, ariko nezerezwe nayo. Iyo ntambuko utayigezeko, bizogorana. Wakiriye Yesu ukagumaho ukiri muri uyu mubiri, yemwe uzokubitwa hasi, ukubitwe hasi n'ibyaha, ukubitwe hasi n'intege nke, usange waguye, wabivuyemo. Ariko icyo tubera cyiza ni uko dushikiriye intambuko yo kwiyegurira Imana yacu. Nimba uri hano, ndagusavye, kandi nibyo, hariho igihe tubifata minenegwe ngo narakiriye Yesu, ariko ngera kwaka nako umwiyegurire. Umwiyeguriye rero, ntusubira kunezerezwa n'ibindi, ntusubira gushyira umutima ku bitagira ikimazi, ntutakaze umwanya mu bitagira ikimazi. Uyu munsi abantu barabifata ibyoroshe iby'agakiza, ngo none ngo hari icyo ngiye muri karaoke nta ngorane, none nta ngorane, hari icyo nkoze eka kubyorosha. Muri karaoke ujya kunguka iki? Ni umuntu yihebeye Imana nta mwanya wo gutakaza mu bindi. Icyo nicyo kiranga ahubwo umuntu yihebeye Imana. Ntutakaze umwanya mu bitagira ikimazi, ntutakaze umwanya mu bintu bitajyanye na cya gikorwa wahamagara. Ahubwo ufu umutakaza umwanya uri kurasoma igitabo kijyanye na cya gikorwa Imana yaguha, uri kurasoma kugira ushobore gutahura mbere, ukagenda ukaguguringa kugira ngo urondeze mbega abandi bavuze iki kuri iki gikorwa nahamagariwe. Akarorero cy'ivugabutumwa, akarorero cyo gusenga, igikorwa cyo kuririmba, mbega abandi bakivuga kwiki? Ukagenda no kuri Google ukaraba, ukarondeza. Uwo mwanya ntuzoba uwutakaje. Hariho uwundi yigeze kuvuga ngo si cyo mu munsi umwe ijya ballon hajya bari muri Coupe du Monde, aravuga ngo abonye abantu bariyo, abonye amatike barishe, aravuga ngo ese nk'ubu nibagenda, ese icyo ijya bari gacihinduka umwami Yesu, bagasanga bari imbere y'umwami Yesu, baguze amatike bagiye kuraba umwami Yesu, ngo icyompa. Rero kwiyegurira igikorwa bituma udatakaza umwanya. Mvuge ngo ni gute twokwihebera umwami Yesu? Ni bitatu gusa ndakubwira. Kwihebera igikorwa cy'Imana cyangwa kwihebera Imana ndiko ndakubwira uyu munsi, cyangwa kwiyegurira Imana ndiko ndakubwira, utegerezwa kumwiyegurira mu gusenga, biciye mu masengesho. Wiyegurire gusenga, ibyo bizogushikana. Kumwiyegurira burundu Umwami Yesu, wiyegurire kwisonzesha. Nikigira kabiri, ibyo bizogushikana ku Mwami Yesu. Pawulo arandikira Abanyefeso, arababwira ngo mu gice cya 6 umurongo wa 18, arababwira ngo musengere muri Mpwemu Yera, musengere muri Mpwemu ibihe byose, ibihe byose. Urumva mwamwiyeguriye mu buryo bwose bwo gusenga, mu buryo bwose. Harimo gusenga wisonzesheje, harimo gusenga utisonzesheje, mu buryo bwose. Hariho gusenga wiyugaranye, hariho gusenga uri mu bandi, ni mu buryo bwose. Musengere muri Mpwemu ibihe byose, mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi ibyo mubibere maso mukobeje rwose, mukobeje. Burya kwiyegurira igikorwa urakovya, urakovya. Mukobeje rwose, hanyuma musengera n'abera bose. Uko niko Pawulo yahanuye Abanyefeso. Mu yandi majambo, nimwiyegurire gusenga, nimwiyegurire gusenga, nimwiyegurire gusenga, niho ibyanyu bizogenda neza. Nimwiyegurire gusenga, ndabasavye, musenge mwongere ko no kwisonzesha. Yandikiye Ababikorosayi mu gice cya 4 mu ku murongo wa 2, arababwira ngo musenge ubudasiba, mukovye, oya, mukovye mu gusenga, mubibemwo maso, mukovye mu gusenga. Mu yandi majambo, nimubireke, oya, n'ivy'imisi yose. Abikorosayi 2:4 umurongo wa 2, mukovye mu gusenga, mubibemwo maso. Nimuze dukovye kandi tube maso, tube maso, tubikobereze kandi tube maso. Yesu ashimwe cyane. Ikigira gatatu, kwiga ijambo ry'Imana, kwiga ijambo ry'Imana, kwiga ijambo ry'Imana. Wiyegurire, twiyegurire Imana mu kwiga ijambo ryayo. Burya ikizoranga umuntu yiyeguriye Imana, azokunda gusenga, akunde no kwisonzesha, akunde no kwiga ijambo ry'Imana. Nta muntu azovuga ngo yariyeguriye Imana avuge ngo jewe niyeguriye Imana mu gusenga gusa. Oya, urakeneye no kwiga ijambo ry'Imana. Pawulo yarandikiye aba bantu nyene b'Ikorosayi muri iki gice cya 3 umurongo wa 16, arababwira ngo haleluya, ijambo rya Kristo niribe muri mwebwe rigwiriye, ririmwo ubwenge bwose, mwigishanye, muhanurane, muririmba zaburi n'indirimbo n'amatazirano y'ivyamwemu, muririmbira Imana mu mitima yanyu, mubiheshwa n'ubuntu bwayo. Amen, haleluya. Murumva ukuntu byose bica biza bikajana. Haleluya. Umve baririmbyi, byose bica biza bikajana. Ijambo ry'Imana ribaye muri mwebwe rigwiriye, ehe, muca muza ugasanga muriko muraririmba amazaburi, indirimbo zitandukanye zikadudubiza. Kandi burya indirimbo nziza kandi nzima ziva no mu ijambo ry'Imana. Burya indirimbo nishobora no kuza udafise ijambo muri wewe, kuko iyo ijambo riri muri wewe wumva woyihindura mu indirimbo, ukamengo nyene hova mu indirimbo. Rero nitwiyegurira Imana muri uku gusenga, tugashyira ko kwisonzesha, tugashyira ko kwiga ijambo ry'Imana, mwagira ndababwire ngo indirimbo bizodudubiza. Iby'indirimbo, abantu biyeguriye Imana ntibazosiba muri louange na adoration, bazokumva yuko n'iby'indirimbo birimwo birakenewe. Imana iravuga no mu ndirimbo, bazokumva bikenewe. Abantu biyeguriye Imana nibasenga kuwa Mungu gusa, bavuga ngo reka ngende ndiruka no mu gatondo, reka ngende ndiruka, reka ngende gusenga mu cyumba cy'amasengesho, reka nkore ibi navyo. Baritanga mu buryo bwose, kuko avuga ngo byose kuzoba ari kugira ngo nezereze uwampaye igikorwa, nuzuze cya gikorwa nahamagarirwa. Burya igikorwa wahamagariwe uzocuzuza ukoreye muri ibi bintu bitatu, ukoreye muri ibi bintu bitatu: gusenga, kwisonzesha, ufatanije no kuzuriga ijambo ry'Imana. Uryiga uri wenyene, uryiga uri mu nzu y'Imana, uryiga usoma ibindi bitabu, birakenewe cyane, birakenewe. Uzosanga iby'Imana nyene wavyiyeguriye. Basha, reka nsubire mu iri jambo. Jewe ndazi ko mperuka kurivuga, nagira nsubire mvuge ngo ibya Yesu, ibi bintu by'Imana, utabibayemwo nyakubibamwo birabiha. Eka nawe woza dimanche gusa, uzoza dimanche dutazira utwenge, hari biryoshe, we utambe usirimbe niyashibire. Mugabo jewe ndagutega usohotse hajya hishwe, usanga uri kuratukana, usanga uri kuravuga nabi, usanga uri inzigo. Emwe, naho tuba twicaye aha, hariho abantu bicara aha n'inzigo, bahekenya amenyo, bidoga. Iyo mwicaye, hajya rero ariko avuga iki? Wewe ntiwiyeguriye Imana, wewe uza ngaha gusamaza abantu gusa. Nimuze twiyegurire Umwami Yesu, twiyegurire Imana mu gusenga, mu kwisonzesha, mu kuba mu ijambo ryayo. Tumwiyegurire. Ibyo muri ino si birarusha, birabishe, birananiza, birabishe, birabishe. Ino si irabishe, iyi si irabishe. Nimuze twiyegurire Imana, twiyegurire igikorwa cyayo, twiyegurire, tumwihebere nyene. Homba homboka, ndazi ko utazohomba, mugabo tumwiyegurire by'ukuri. Bigeme, basore, mwebwe mukiri bato, nimwiyegurire Imana. Aba bajene rero bafise ukuntu bavuga iby'Imana, uza wumva ngo namwe murarengeje, ngo namwe, ngo namwe, ngo nawe. Yewe, ndeka nirengereze, kandi nawe ninabona urengeje nzokoma amashi, nzoca nandikira ishengero rya hariya, bene data nkunda, mvuge ni nanaka arabatasha, umwizigigwa yihebeye igikorwa cy'Imana arabatasha, arabatasha. Haleluya, haleluya! Nimukihebere mukiri bato. Ahubwo jewe urazi ukuntu hariho igihe mvuga nti none gabasha, ibi bintu hari igihe biraryoshe, mugabo biraryoshe, mugabo nashaje, imyaka iriko iranjana. Ese iconsubiza inyuma nk'imyaka 30 basi, nkongera nkatamba nkasimba bigakunda? Ese iconsubiza inyuma nkongera nkapfukama? Iconsubiza inyuma, iconsubiza inyuma. Mwebwe rero mukiri bato, ahubwo nimuyiyegurire, mwige, ariko mwariyeguriye Imana. Erega kwiyegurira Imana si uguheba kwiga, oya. Twihebera Imana atari ibyo kuvuga ngo urya ku izina gusa, oya. Atari ibyo ku izina, atari iby'umwambaro, atari ibyo kugira gute. Burya jewe rero nicyo gituma burya Imana ishimwe ko nakirijwe mu ishengero batambara amakoro pastorale. Sinzi n'ukuntu noyambaye ko nokwamanya ibihete ngaha. Imana yarantabaye, kubera kwihebera Imana si col pastoral. Ahubwo si ukugenda wereka abantu bose ngo ndi pasitori, ngo oya. Reka babirabe mu bikorwa, reka babirabe uri kuravuga, bavyumve uri kuravuga. Reka babibone mu bikorwa, mu mvugo, mu nyifato, bavuge bati ujya muntu aratinya Imana, aratinya Imana. Baravye uko wifata, baravye imvugo, bumvise imvugo uvuga. Nayo umuntu azovuga ngo col pastorale ariko aravuga ibishegu. Erega narababonye, col pastorale n'amajambo y'ubupfu, y'ibishega atagira umutwe n'amaguru. Col pastorale n'umuvinyu mu ndege na whisky mu ndege. Mu ndege nta mukirisa mbona, barakuzi utabazi. Nere niwiyambitse ibihete, nibama bakubona wiyambitse ibihete, barakuzi. Nopfuma ndagikura, hanyuma bakabibonera mu bikorwa. Nimuve hasi dusenga Imana. Dusenga Imana idushoboze. Ariko jewe numva nifuza umuntu yoba yaje hano avuga ngo reka iyi ntambuko ya mbere numva ashaka kuyikora. Intambuko ya mbere ivuga ngo kwakira Umwami Yesu, kuko nivyo bitangura. Uza kumwihebera wabanje kumwimika mu mutima wawe. Nimba hari umuntu hano yoba yumviye intambuko ya mbere yoyikora, hanyuma aca yongera ko niyigira kabiri yo kwihebera Imana, ndamusabye aduze ikiganza ahari, umubere umunsi mwiza wo kwakira Yesu. Hanyuma wongere ko iyo ntambuko. Yesu aguhezagire. Ariko baraza, Yesu abahezagire. Amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi. Yesu abaha umugisha. Haleluya. Haleluya. Kaze, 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 kaze. Ubuzima buraryoshe iyo Yesu ari muri twebwe, hanyuma tugaca tumwiyegurira. Biraryoha, biraryoha. Iby'ubukene biba bito, ibyo kubura ibi na biriya biba bito iyo wamaze kumwimika muri wewe. Kaze. Iyo urwaye uramubwira, ukumva akaruhuko mu mutima utaranakira indwara yawe. Kaze cyane. Nimba ugihari ukeneye kwakira Umwami Yesu, haleluya, mugiriwe ubuntu n'Imana. Mubakomera amashyi menshi. Aba bantu bagiriwe ubuntu n'Imana bwo guhitamwo uno munsi gufata ingingo ivuga ngo ndagomba kwakira Yesu. Ni ingingo nziza cyane, ya mbere no mu buzima ya mbere. Woba warafashe ingingo yo gukora ibindi bintu n'utundi tuntu, canke ejo uzofata n'izindi ngingo, ariko iyi ngingo ni iya mbere kuko niyo izotuma tuja mu ijuru, kuba uhisemwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Nuko rero mwaturisha akanwa, mwaturisha akanwa kugira muronke agakiza. Nayo kubyizera mu mutima, burya ko mwateye intambuko, mwabyizeye, mwahawe kugororoka. Ubu iyindi ntambuko niyo kwaturisha akanwa ko Yesu ari umwami, mu muce mumutumira mu bugingo bwanyu, ko ari umukiza, ko ari umwami abaganze. Haleluya. Subiramwo ngo: "Mwami Yesu, uyu munsi ndaciye bugufi imbere yawe, ndumvise ijambo ryawe kandi ndafashe ingingo yo kukwakira ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Mwami Yesu, naragucumuyeko, ndasabye imbabazi. Ibyaha byose nahora ngenderamwo, ndasabye ikigongwe, ubimbabarire byose, kandi uzobandanye unshoboza sinze ndabisubiremwo. Ndakwihaye, nundongore muri ino nzira yo kujya mu ijuru. Mwami Yesu, nunyandike mu gitabo cy'ubugingo. Uhereye isaha umfute mu gitabo kwa Satani. Ndiyemeje kugukurikira kandi nzokunda ibyo ukunda nanka ibyo wanka. Urakoze Mwami Yesu, ndagushimiye." Amashi menshi. Mumfashe tubashire mu biganza by'Imana kugira ngo iyi ntambuko ya mbere izona babashishe kwiyegurira Imana, kugira ngo baze barangize n'urugendo amahoro. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, turagushimiye ku bw'aba bantu indwi bahisemo kukwakira ngo babere umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Barakwakiriye ngo ubaganze, barakwakiriye ngo ubabere umwami. Ntibazosubire kwiganza ukundi, ntibakongere kuganzwa na Satani n'ibikorwa vyiwe, ariko uhereye iyi saha ndasenga ngo ubaganze wewe, ubarongore. Mpwemu Yera wawe reka abe muri bo mu izina rya Yesu, azohora abarongora, abarongorere mu vyiza no mu vy'ukuri. Ivyamwa vya Mpwemu Yera ndasavye kuva uno munsi bigaragare muri bo mu izina rya Yesu Kristo, bimenyekane ko bakwakiriye, bagira amahoro, urukundo rwuzuye rube muri bo, umunezero, ubugwaneza, ingeso nziza, ubwizigigwa, kwirinda, kwihangana. Mu izina rya Yesu ibyo byose bibe muri bo. Uhereye uyu munsi bahinduke babe bashasha, nabo nyene bumve ko hari impinduka muri bo. Ubu buzima bwo kuba muri Yesu Kristo bubaryohere, bubanezere, bubaheshe iteka, bubashirishe hejuru. Abahora batabumva, batabatahura, abahora babakengera, bongere babubahe, banabakunde mu izina rya Yesu, kuko ibyo twarabibonye mu buzima bwacu kuva twakiriye Umwami Yesu. Abari baradutaye batugarutseko, abari baraduhevye barongera baraduhindukirira. Uko twakiriye Umwami Yesu aduhesha igikundiro, aduhesha ubwiza, hanyuma abantu baratugarukira. Nabo bagirire neza, bakundwe, bizigirwe. Bahezagigwe guhera uyu munsi. Ndabasengera ngo inyota y'ijambo ibe muri bo, inyota yo kuba mu nzu y'Imana ibe muri bo. Mwe muyerutse bamubarongorera mu vy'Imana, uzoba ukoze. Mana, ubarongore bazorangize urugendo amahoro. Urakoze. Ibya kera bihagarare mu izina rya Yesu. Inyota y'ivyaha bahoramwo ihagararira hanyene mu izina rya Yesu. Amajwi ya Satani, amajwi y'abagenzi, ibyo bakwega bibasubiza inyuma, turavyugaje mu izina rya Yesu. Bashobozwe kubandanya urugendo kandi bazosozere neza urugendo mu izina rya Yesu Kristo, amen.